Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekiyanga n'ebintu ao abu ase bari na mbeyemo asugutwara machine echekerero nebindebinge nkwegeli bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igori pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebintu ebinge by'okwegeli ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoroiga asamalieta kwa Alpato Maliba, mwalimu mwanne Gitwebe Technical Training Institute. Serikali yakolire sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana wachese skuru linde banyore system cy'obufundi biyamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguriye chinguru cy'umuriro bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche n'iki company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurosomochi omogwawa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoso. Na yonyolire kwaletiro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Chinza ninye mwanjo murigereje tukaliga ali gatana gatatu usitariki sana esa chomo tienyo mutanga nibo mwaka bwachirwe na 2025 nomo nekere kyonga chinsa nya senchira yobo ikiranu chani wangoro kwaro ni toto nyaingiri kuranse memenyelio ni goto kubwatanera Wilson Makoli naya negatiana kwalegeria se kyonga chinsa nya mimi naomba at least serikali ifuatilie maneno, haki ifanye nini, haki itendeke. Na mimi nichue kweli niko namna gani, kwa sababu nimeacha watoto wanasoma. Amate iwe yasireti omwancho abose chinjira cyo botutu kanu chinsemo cha mairi mbiri meye bunge ya Nyalibar chache kobolia enyar kobaga kwana keligwa obaene bwabo. Ona acha kucha kobucha mache na ikaga igaseligena na ro ngani changa na raseligena. Narangiri musubati tweke to banyasi uri gweta namutebi nchwango tararo kusuno mundu kisinichi ya mubere wo mwana omoke uyo nyata kabaga gosirali tukolia Jumamosi gotoka se chinsemo chia kayati ime ya nyosia board emanyana jibil chia maje kuristima jira well managed ntoba a grace period maybe 2-3 months but uchimutumba otwa excuse mugavana we county ya Nyamira moski mu nyaribo gochakia ekiombe kyo gutenera amache county ya Nyamira
Mwanjumu rigereria kionga chinsenya gotogo cha kurase kenyorokia oroche ime ye bunge ya machoge boragwe county ya Kisii ase amate yemo ya nyarkabage gwesokia na kumurungane kubwatakana amo nogotongora bwa obotuki bwo kubwatakana amo nogoitoko mwanchuobo nyagosira Peter Olina nige gotebekana cheretwe n'abantu batamanyikanĩtie na goitwa chinsemo cha maili mbili ime omochio bosongo anemono ime ye bunge ya Nyaribari chache na umori kito Daniel Ontiri nigatwara ni roboti rwa senchira yoboikira na nsemo ya maili mbili nsemo y'obumenyo ase tauni ya Bosongo imeye kaunti ya Kisii ensemo ase gotebekana nyegusira Peter Olina asiretio bugema bwaye mwana boda boda no murendi obutuko bube bwakoregete chitariki 12 cy'omutinyu 11 mu mwaka weta alikuwa anafanya kazi ya potapota. Mwenye nyumba akaenda akamwacha hapo, akasikia usiku watu wanataka kupomoa nyumba, akapika nduru, watu wakimbisa, wakasika mmoja wao huyo wakampika kidogo tu. Sasa wale chama asubuhi yake wakamwambia, wewe ndio ulifanya sisi tuitu wakapikwa. Fika asubuhi wakamwambia, hata sisi tutakufuata wewe. Mwisho alimtafuta 3 days, wakatuma watu wengine wakamwambia tusindikize na pikipiki. Kuwasindikiza kumfikisha hapo mali mbili, wakamtoka pikipiki wakamchukua huko juu, kalipo mwingine iko hapo juu wakamuua, wakampiga wakamuua pa saa 2, wakamuleta karibu hapo na barabara. Gwetania umutinyo yo mubono kurwa chingaki cyo gukwa kwa nyagusira na kwa enigwa senka yae ase kinyiro kioroche abo bisa b'abanyimbo bado tebarabika byara omukagirwa monene uyu kagire kubo musubati bunanonye abana babere inse imyaka 13 ababwatire nabagenderete gutangwa asa maboko y'abanyanyimbo chinga kicho asenka yenye gusira ase bunge yabo machoge borabu imeye kaunti ya Kisii nigo bale nebirero na mabolyo igoro yesababu irete batanya konyoro bene bomwana obo inse yabo bisa babanyimbo nabo bisa bobotuki bobosalia DCI abali no bomanyi ne chinga kicho koligia na kubeka byara abonsi bakagire kubwatiranigwa aso bwityobo. Mimi naomba at least serikali ifuatilie maneno, haki ifanye nini, haki itendeke. Na mimi nichue kweli iko namna gani, kwa sababu nimeacha watoto wanasoma na mimi sina pesa ya kwenda kufanya nini, kusaidia watoto. Nataka haki yake itendeke, salie etumikiwe. Nonye nabo nigegotebekana bona mukagirwo monene umusubati nigabere gakorekana gakwegokia aso mochio Bosongo gakoria na kunywa ase mibogani au chikinkego chaitire ingana ekobeka mabolyo igoro yobokoreri bobisa baiga babanyimbo. Preliminary investigation, 2 suspects were arrested and both are juveniles aged 16 and 13 years, but we have prime suspects who were involved. One was a female adult where the offense was committed, and 3 other male suspects who disappeared after executing their act. According to our investigations, we are still moving forward to trace all the 4 suspects who are at large, and once they are arrested, they will be presented before court. For those who are arrested, then case was presented. They were presented before plea in a court of law at Kisii Law Court on 1st of December, and the mention of that case is on 27th of February, the year 2026. What I want to assure the public who may not be aware of what is happening is that we are taking
that matter very serious, and however long it will take, our investigations are ongoing, and all attention has been paid to ensure that arrests are made for suspects who are still at large. Inkurubutere gataseni kia gatembe kurega se kaunti ya Kisii litere ngoro kwa Daniel Untiri. Mwanjo muligereri ya mate kurwa chinsemo gose mate mo kurwa chinsemo chia nyosia nigo ere no muchano litukulia lero magayo mwana oyobo omoke bwemiaka ebire ne nusu oyo nyatwa kubara koro lituko lya Jumamosi gotoka gasire tyo gumabwaye ase oroche aniga karika chinsemo chia kayati imeanyosia ebugenye balchache na abamenyo chinsemo echo nigo banyaka bakwerera ali banyaka bagwetranda chinde chinga kibabere bakoligia omwana oyo ase egeka ange keiki em asa maria tanguru kufeni keru igo nacha kucha kobucha mache na ikaga igaserigena na ronga ni changa na raserigena na rangiri musubati tweke to banyasi uri gweta na mutebi nchwangu tararo kusuno mundu kisini chia musubati oyocha na batwarigereri twaranga no mwana urengeroche twaso agukura bona abantu bacho bamurusa Igoron tuachiete tugaikang'ana nyaguta tukairana tugateba ng'arere tugochaka asiri tukoria rero tumurigie tuchakira asagwirete yabe pati engia karongo rumogondo na igwa basubati bagukura bateba uyi tokonye nateba ng'ansa chinde nero tokire kunango teigana nyora naria macha komosukiga oika asirige na iga otene nororo natema kominyoka gochiororo ndetayo arenga ang'ena basubati barengo nari bakura abantu bajicha nari namuagiga namubwata namung'usa twamubekekene na gokidesane setukuria rero mugantichanga na nyorero umwana uri twatangasa juice ng'o sidire roje ru Saturday wekwitukuria nari atokire roje na mwancho muri kwatakana amono kuburo koborendi annamono ase omwachie obosongo ngabwatani bekiombe ya community policing yo mwachie obosongo banyaka bagwesokia na kubolia kubwatrana eli konyara kaba bagosiria obosalia na gokiane obosalia eli abana inchi nabamenye omwachie obosongo banyaka bakonyora okogendera gosoba konyara kogendera nemirimo yabo yabotambe bututukani bonde bwensi botayo yo na tile se media masiwa mo chairman chairman community policing kiliti ito ya sareke the last 1 month kremi ya chile igoro sana so lende na kapto watria maganaya abantu babere bakwa kwemi ora sana lakini kwa ngi bichane binge biko ya ndibera mu HPP na bari batatu bane bagwa kabanta bemio na bene be korunya Nyamira county na bande ba korwa bange bari suneka na ba timu ya gatatu na bana to kuma street boys ba bera ba 15 bande ba bera bagaka because drugs ya bere nyingi setao so bana kana ba nyuri nya sole chine ndawa ya previa be ko pidinga baso akabali yendaga to attend the meeting na stakeholders wa security counting multiple sing na nyumba 10 to abekerenga kituta tuja kwa patrol to atabetia county commander na commissioner they are aware so tawni dota tunyira ni 25 economy na ngurumage tawanga kieko konto kwate shida na sana especially pare kurunyambera tugetare abantu babere bagocha ruroro lakini abantu abo bange bana baitwa abande nabamenyi abakirega nango sabaiganga abaibuli bali bakwata abana bagibara abana basanga bagosonya nyumba nanda abana ababo gaski bagokora sinja abana baichoira abandi babwata bakebisire na mwanjo muligereri ni go litukulia rero mugavana bwe county ya Nyamira musike Amos Kimomi Nyaribo anyara kabaka gochakia bene ekiombe gia gochikora ekiombe gia wasiko egetanate amache ime ye county ya Nyamira gose ekiombe kia nya wasiko ekyo getanate amache ime county ya Nyamira ekiombe gose body eyo nigo yachake mirimo bene na nigo mugavana yo anyaka bakane kia huna ni garaji ko sira ekiombe gikwane kibuna bamenyiwe county ya Nyamira ngonyara bara amache asebirengo bigwenderete muri kito polika bokara na mange
Maiga ya serikali ya kaunti ya Nyamira wiyotorana kurwase kiumbe kiri kia mache gia kabira samatuka mega kia Wasco na koroisi kiumbe kiabo kimanyakanite mnanya Wasco nigo mugavana we kaunti ya Nyamira Muske Amos Kimomenya libolitukulia lero anyaraka bagakora umuroberio na nene woko basiulia aba director abarat kunyaraka bagotinenera ekiumbe kiga kia mache meye kaunti ya Nyamira eshida twabwate na Wasco ne rimba abwate okoeneria gogo sabu ense meye momono kubwense moyende kera maji abutoira mbarigo respond bwango eibono ase into bwate body yeito na indo management bwa maji bochi koba asama okaito is up to a board emanyena jibil ya maji korwestima njira well managed. Ntoba a grace period, maybe 2-3 months, but uchimotumba otwa excuse. Mnese rakari nimba enough support, uchagre budget yegocha, lakini korbono iga. Tuatubata isimuaro oche ama tuarigi support from national government, last mile connectivity, chiwe santua etuange 500 million 500. Igobona goikaba connect ya maji boronge kiro mondo ukwana chinga kicho muroberio joiga nigo mugavana bwe county ya Nyamira agendera kabaga kubabolia abananchi guchikunyara kababa kuba maiso nabo igo kunyara kababa kurigireria enchira macha guchikunyara kabaga gutumeka imeye county ya Nyamira ukwana bwe igo nigo mugavana joiga agendera kabaga kuriranga bachikunyara kababa gokenya ligoli ryo kubwatoka macha guchasaba na inchi asa hasiri ngamba chikunyara kabaga gutumeka chisola echo chirati kunyara kabachiko kyane ligoli liga na bwego kurwege kurege tindiko chaso bwebi bwa mache obu wagendera kwa boko hene kiwasa matuko amagega omwebi bwa mache asibwe timbaza ko na aba my brother na aba ningo oyo ko iba mache ino mwebi gango mondo gurushbe so maboko tigabe ko koboko yo manya boigo na ende ba private ronge babe connected ya mache baka na chimita igo is the responsibility ya kiro Nyamira make sure gwakanara maji ne neighbor yangu gwakanara maji na ilimutora anyago expand the network abantu banyora maji amange amaya na ndaraibo igo igo mugavano yiganyare ko bagakwanira umucando bugwateka kwa mache okukorenga na monera agendere ko bwagotebabuna nigo baratkunyara ko bagutumeka ba director baba yabahanyare ko bagochorwa elio koyokora nabo igo gokiania obutumeke bobe bwa mache about na vera make a decision ego smart meters na wego oko historia yema macha kwando chestate na bokuma yangaki abantu banywa macha ayade ngayacha ndutaito nyaro wastage endeos nabo igani gati aba director banyara ko bagochorwa bakulira ngamba kunyara kwa bakubwaterana unenchire ye moyo kyane ligoli na bigo okwenekya obutumiki bwa macha mayago cha 7 imeye county ya Nyamira bone gas tutagete no go support ye county to answer number 1 ko kora mapping asa macha wena de gotoka both rural and urban areas especially schools markets Keroka Chiaborigoma and other smaller towns we make sure that we increase connections here samole ligera monyo wara mache lakini mwaka nechibesa ntoliko batiga arobaka mwaka nechibesa ligere chikonye kampani yanyale gokoraki yanyale gogiro gingo report ligeta seni kya wanchete kya gatembe koruga igasi nseme chiga cha magacha manene ye county ya Nyamira inchigo nkuruka Polycarp okara mwancho mwaligere tutigarite ase county yo ya Nyamira nigo mwaziri bwa mangana yo bachanumie county yo Dr. Donald Mugwai aboliri abamenyi ba county yo konyara ka bagwe soko kwenda ka bagwe sokya na kweli kenzi umurubusha aswera abolia kwa sokya na kolengwa ili bachikonyara ka bakonyara obwenia ochinga ki osobo bwenia bugojigosirwa amo ne county yo kubwatana namo nabagwatane aho abananchi barorange 48% baitu ba Nyamira abarabeanga abantu 1300 na batara register na tutagete monswa register kiagera kobwatasha kobirira isieka rogoja kurwali kwase kinyagitari chinto balia ba bwata buru irbondo bwensi ko bapinga muchiche mobe screen
abanyagitari mbari bagucha kuru America ba combine abanyagitari bitu kuruga Nyamira banyariko bakonya asuku barwari esa jiko kambu yige tutagete bari bonse bagucha ikiarantu watashaya ito torenga kishaya ito kuba shughulikira wakikishanga eventually kero yo monyare kwa buku ukurwaliwa bo muchiche abanyagitari bitu barore egere we kase list yo wakikishanga munyare kwa mo konya si sajiko kambu ntuntoro te wuchina besa tutage tuchichira sha eto wocha Monday tojikore all through mpaka Friday so nyege gute manga ngarito senar to ranya ko 24 hours na to 24 hours ikere nyegitari operate 24 hours muntu ndubenso gwato buroire anene mono manje muri kira gwetoka no mutema ko mukego tokero ntogandira na mangi meye kionga chinsenye ko toskochare. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne vipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share na basani amune amate ejo baigokie baimanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyaliko bagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Gatembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi gusuko kwa kuyomino imejega bunabono housewarming parties engagement parties igatie binde bige bono Gatembe Television Network nero ego kwayega asirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare nobo manyi baiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wego gwitira semeria WhatsApp gosigo yakisi migwitira namba 0741499726.
Mwantumulike karibu asensema ya kabere yake unga chinsenye wasiri gosemaga yo mwasiri bo bachano muske Adan Bare Duare koraliana kwane kya abuna nigo wa serikali tajibwanchirwa okolikwa no gukora emirimo ko banyagitari kuro chinsi chesiko aiga ainse emergency ya Kenya weka gose onye lioka bugate obumanyi bwa bene kurwa ase chinse bakurwa na engana hanya kabago segetwa no morikyo monebe kyombe kya KMBDU Dr. Devchi Atera uyu nyakaba kwane kebana egati abanyagitari otinyagitari nigo cyabere kigotumeka abanyagitari bube kubatakana amano konyora ogosirwa kurwa ase chinyagitari echo gose abanyagitari abo. We are not renewing the license of foreign doctors. And I have given instructions, particularly, number one, foreign doctors, but those from within the East African community are not affected. We will only allow a foreign doctor to practice in our country if that foreign doctor has a specialty that is not found in our country. Giving them low wages below what has been negotiated in collective bargaining agreement, these facilities have institutionalized a system we can only describe as modern-day slavery. When hospitals prioritize profit over professional integrity, the consequences are devastating. The ethical decay witnessed in recent organ transplant scandal is not accidental. It is inevitably outcome of institutions that disregard the dignity of the workforce. There's something called the anthropology of healthcare. We are the ones who come from this country. We know our health-seeking behavior. We know when somebody comes and tells you that nasikia joto or nasikia kichwa inauma, we can interpret how our people speak their language. Na mo raiwense musike William Samuel Ruto litko lialero niganyara kaba aga kwanekia umobirigo gwachaka kobwato kwa chibesa chia basa chuma kitabna nyota asanya kaba koboli abanya kaba chituma kabya eli kwagenderia ase chinchira ao boigo niganya kaba gotamne kineke gancha kirajo konya basae ase ogochaka obonchireria na boigo konyara kaba kwagenderia so kwerigeria enibo na boigo kine uchumi ya Kenya. Tumetambua ya kwamba kuna vijana wengi pengine hawajasoma sana, but they are the young people of our country. Pengine hawana skills, hawajaenda course yoyote, lakini ni watu ambao ni wa bidii na ni watu wa kujituma, na tukasema we want to make this process of identification transparent and accountable. Ndio tukasema sio MCA atapendekeza, sio chief atapendekeza, sio mbunge ama governor atapendekeza mtu wa kupata hii pesa. Kila mtu atajituma kwa simu. Mimi nataka niwaulize hapa, kuna mtu hapa alikuwa recommended na mtu yeyote? Were you recommended ama ulijiapply mwenyewe? Si uliapply kwa simu mwenyewe? Ama hatukumwambia chief atutafutie mtu? Na gukorero mwancho murigereri omo governor gwe county ya Kakamega Musike Fernandes Barasa nigamuchirie omo raibwense ya Kenya ukane Musike Uhuru Kenyatta ase ogotabna tara mwali baga omo raibwense Musike William Ruto gukorera abakenya mirimo korenganere nigochinga kichiaye Musike Uhuru Kenyatta tanya ko kirandia abamenyi be county ya Kakamega usinza muje western amagenderero na igo tabwana tikukwana ase bonaiga nigabwenta kuruli bagalia bene linde Musike Ruto nyakabaga kirandia abakenya amagendero. Yule ambaye alikuwa rais wa 4 wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hakuna project yote ambayo unaweza sema aliacha hapa Kakamega. For the last 10 years, kuanzia 2013 hadi 2022, we don't have any national project ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliwacha hapa. Na yeye alikuwa na nafasi bora
ya kuhakikisha Raila Amolo Odinga anakuwa rais. Sasa yeye alishindwa kusaidia Raila Amolo Odinga kuwa rais. Wewe sasa you are a former president. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba as a retired president of the Republic of Kenya, ni vema uheshimu uongozi wa Daktari William Samoei Ruto. Mwanzo muligereri rituko liangio bali banyatoka bagwikaransa amatemo manne a KCSE omwaka weta abo bale ange aborkigwa milioni yamo nigo barachi kumanya gosebade barachi konyora machibu rituko liangio nayongorengana amono roboti rwarure ase ya BC ye wizara gose ase wizara ye giseminsi yo mu waziri Julius Migosi Ogamba Nyakaba kwa nekuna ligo amatemo era nyakaba gosoka rituko liangio kuchaka chinsa kianda chiam o chinsa isato ni isato asege gusina likianda chinsa isato chia mambi mwanjo muligereri korwa ase skulu maikatemu na AIC Chebisas skulu yuko toka imeyo machibu Eldoret county ya Uasin Gishu go bali bansi banyakaba karansa amatemo yo KCSE omwako eta machibu ino mambi moko nyanyora Igo ndumaitu gasito kubaganira maya gusini gitoko korara kidende mo korengini ya nabu tuko buratambe yake na buya bwatira ntio boigo no koroganda bakireni kerubo oyo nyate kwa karamate mayo nero kaganyete titu kurange torengana nkokoto konyanya emboli gose ne butumato karanga manje muri kira una tokolera magana maye kionga chinsa inye jeni ngongoro kwaro ni toto nyangiri kuranse memenyeryo ni gakoro kwa Wilson Makori abaye kuranse matranzo ni gakoro kwa Jackson gose Kevin Ongeri kero toro buli lyo bujamia Gatembe TV kionga kya Mambusi oigo twale obutukobya